Universidade Oriental Timor Lorosa'e husu deputadu Luis Roberto atu hatudu evidénsia, inklui dadus, kona-ba informasaun ne'ebé nia levanta iha plenária Parlamentu Nasionál. Husi plenária Parlamentu Nasionál, deputadu Luis Roberto kestiona universidade privadu sira no konsidera UNITAL sai ezemplu ba universidade sira ne'ebé la iha kualidade estudante iha sistema administrativu, prosedura birokrasia iha UNITAL. Nune'e iha kuarta-feira ne'e, estudante UNITAL hala'o konferénsia imprensa hodi husu deputadu Luis Roberto atu aprezenta dadus no evidénsia ne'ebé justu ba estudante sira no públiku kona-ba ninia deklarasaun iha Parlamentu Nasionál. Aleinde ne'e, estudante UNITAL mós husu Ministériu Ensinu Superiór no ANAAA atu halo semináriu sientífiku ida hodi elabora evidénsia prosesu akreditasaun ba prosesu husi relatóriu anuál no konvida deputadu Luis Roberto hodi mai diskute kona-ba asuntu ne'e. Tanba ne'e, ami estudante ativu hakarak husu loloos ba deputadu Luis Roberto tenke aprezenta dadus no evidénsia justu, kredivel mai ami estudante ativu ba asuntu no problema sira ne'ebé maka deputadu mensiona iha plenária. Ida, deputadu Luis Roberto hateten katak Universidade UNITAL simu estudante foun la prenxe rekizitus hanesan la iha diploma sekundária, maibé universidade husu de'it deklarasaun ofisiál husi autoridade suku. Rua, deputadu Luis Roberto hateten katak funsionáriu balun hatama estudante la tuir prosesu administrativu, maibé fasilita estudante semestre ida hakat liu ba semestre tolu ka semestre lima. Tolu, deputadu Luis Roberto hateten funsionáriu balun pratika mal administrasaun no irregularidade iha UNITAL, liuliu Fakuldade Sispol, Departamentu Administrasaun Públika. Haat, deputadu Luis Roberto hateten mós simu informasaun husi estudante no funsionáriu balun iha ninia rezidénsia, no estudante balun la eskola mai tama iha universidade hodi pasa ba semestre tolu ka semestre haat. Tanba ne'e maka ami estudante Universidade UNITAL hakarak husu loloos evidénsia mai husi liafuan ne'ebé maka deputadu bankada KHUNTO ko'alia, husi ezemplu, faktu ba argumentasaun polítika ida husi bankada KHUNTO ninia responsavel iha reuniaun plenária iha Parlamentu Nasionál. Ya, nia tenke fó evidénsia. Ami mós la presiza para netos, deskulpa ba ami. Tanba liafuan. Tanba sá mak ko'alia hanesan ne'e? Tanba nia dadus. Nia dadus hatudu. Ora fisik ensinu superiór ANAAA ne'ebá. Kona la iha kualidade, ANAAA mak la iha kualidade ka, ensinu superiór mak la iha kualidade. Tanba sira mak akredita, la'ós universidade mak hodi akredita nia rasik. Portantu, iha segunda-feira foin lalais ne'e, deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto deklara, nia sei la husu deskulpa ba UNITAL relasiona ho informasaun ne'ebé nia levanta iha plenária kona-ba má administrasaun no irregularidade iha universidade refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.